Shabbat Shalom. Buen día, hermanos. Vamos a prepararnos para empezar leyendo un salmo. Vamos a leer el Salmo 8. Oh Adonai, Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra. Has puesto tu gloria sobre los cielos. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza. A causa de tus enemigos, para hacer callar al enemigo y al vengativo. Cuando veo tus cielos, obra de tus dedos, la luna y las estrellas que tú formaste, digo, ¿qué es el hombre para que tengas de él memoria? Y el hijo del hombre para que lo visites. Le has hecho poco menor que los ángeles, y lo coronaste de gloria y de honra. La hiciste señorear sobre las obras de tus manos. Todos los pusiste debajo de sus pies, ovejas y bueyes de todo ello, y asimismo las bestias del campo, los aves de los cielos y los peces del mar, todo cuanto pasa por los senderos del mar. Oh Adonai, Señor nuestro, cuán grande es tu nombre en toda la tierra. Amén. Bueno, hermanos, vamos a ponernos de pie y vamos a cantar, a recitar con mucha kavaná, mucha concentración. Matovu, cuán agradables son tus tierras. לפני אדוני יוסי, ואני תפילתי לך, אדוני, אל רצון אלוהים ולחסך, ענני ואמת ישך. Adonai, llamo a la casa donde estás y los lugares donde tu Shekinah permanece. Me postraré y me inclinaré ante ti, mi Creador. Puedan mis oraciones llegar a ti, Adonai, a tiempo. En tu inmensa justicia, contéstame con la verdad de tu salvación. Amén. El que habita para siempre, Shohen Amarom. Shohen Amarom, Bekadosh Shemo, Bekatuv Ranenu Tzadikim, Va Adonai, Le Yesharim Nava Tehilah, Befil Sherin Tihalal, Uvedeberei Tzadikim Tilbarach, Ubelshon Hasedib Tirruman, Uvekeref Kadoshin Titkadash. Quien habita para siempre, exaltado y santificado sea su gran nombre. Y está escrito, regocíjense justos con Adonai, en los íntegros es hermosa la alabanza. Por la boca de los íntegros tú serás ensalzado, por la lengua de los justos tú serás bendecido, por la lengua de los píos tú serás exaltado, y en medio de los santos tú serás santificado. Amén. Alabado Elohim en su santuario. Aleluya, aleluya, bet kosho, aleluya, birkauso, aleluya, big burotaf, aleluya, kerot gullo. Aleluya beteka shofar, aleluya benebel vejinor, aleluya betof umahol, aleluya beminim veugaf, Aleluya, Betseitz Lei Troa, Kol Haneshama, Tejalel Ya, Aleluya.
Alabad a Elohim en su santuario, alabad en el firmamento. Alabadlo por sus maravillas, proclamad su manifiesta grandeza. Alabadlo con el son del shofar, al son de la arpa y de la cítara. Alabadlo con pandero y danzas, alabadle con flautas y cuerdas. Alabadle con címbalos resonantes, alabadle con platillos de júbilo. Que todo ser viviente alabe a Elohim, alabad a Elohim. Amén. Pueda tu nombre ser alabado. Ishtabash Shinja. Ishtabash Shinja la'ad malkenu, berachot ve'odaot me'ata ve'ad olam. Baruch ata Adonai el melech gadol batishbachot, el haodaot adon haniflaot, apogee b'shirei simra melech el hei haolamim. Pueda tu nombre ser alabado por siempre, Melech nuestro. A ti ofrecemos bendiciones y acciones de gracia desde ahora y para siempre. Bendito eres tú, oh Hashem Melech, exaltado por medio de alabanzas, Señor de maravillas, quien elige los cánticos de alabanza. Melech, Elohim, dador de la vida al mundo. Amén. Redímenos, Hoshienu. Hoshienu Adonai Eloheinu bekatzenu, mincha ogoin leodol leshem koshecha, lechishtabeach betehilateja. Baruch Adonai Elohei Israel min haolam ve'ad olam ve'anra kol ha'am hamen haleluya kol haneshemate haleluya haleluya. Redímenos Hashem nuestro Elohim, reúnenos entre las naciones para que podamos agradecer a tu santo nombre y gozarnos en tu alabanza. Bendito Hashem el Elohim de Israel por toda la eternidad. Y dijo todo el pueblo, amén, alabad a Elohim, que todo ser que tenga alma alabe a Elohim, alabad a Elohim. Amén. Hermanos, vamos ahora a cantar con alegría Odul Adonai. Odul Adonai ki tov ki leolam chasto, Odul Elohecha Elohim ki leolam chasto, Odul Adonecha Adonim ki leolam chasto, leose niflao gedolo levado ki leolam chasto, leose hashamayim vidvuna ki leolam chasto, lerokacha ares al hamayim ki leolam chasto, leose orim gedolim ki leolam chasto, Hashem el meshelet vayom ki leolam chasto. Odul Adonai ki tov ki leolam chasto. Odul Adonai ki tov ki leolam chasto. Odul Adonai ki tov. Odul Adonai ki tov. Alabar a Adonai porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Alabar a Adonai porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Alabarle a Él, alabarle a Él. Alabar a Adonai porque Él es bueno. Alabarle a Él, alabarle a Él. Alabar a Adonai porque Él es bueno. Baruch Hashem. Con esta misma reverencia, hermanos, ahora vamos a entonar la bendición del Mesías. Birkat HaMashiach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Baruch atah
transitado el camino de la salvación en Yeshua el Mesías. Pueden sentarse, hermano, unos momentos. Vamos a leer el Salmo 92. Bueno es alabar a Hashem y cantar alabanzas a tu nombre altísimo, declarando tu bondad por las mañanas y tu fidelidad por las noches, con instrumento de 10 cuerdas y con un arpa, con el dulce son de la lira, porque tú, Hashem, me has alegrado con tu labor. Exaltaré las obras de tus manos. Cuán grandes son tus obras, Hashem, y tus pensamientos son muy profundos. El ignorante no sabe y el tonto no comprende. Cuando los malvados florecen como la hierba y los obradores del mal proliferan, es para que puedan ser destruidos. Pero tú, Hashem, estás en lo alto por siempre, porque he aquí que tus enemigos, Hashem, perecerán. Todos los que hacen el mal serán esparcidos, pero tú has exaltado mi honra como el cuerno del uro. Soy ungido con ricos óleos, mis oídos han escuchado el deseo de los malvados que se levantan contra mí. El justo florecerá como la palmera, crecerá como un cedro en el Líbano, y plantados en la casa de Hashem florecerán en los atrios de nuestro Elohim. Darán aún fruta en edad avanzada, serán vigorosos y de abundante fruto, para declarar que Hashem es recto, es mi roca y en él no hay injusticia. Amén. Bendito es Hashem, Baruch Hashem. Nos ponemos de pie nuevamente, hermanos, para recitar esta oración. Baruch Adonai Leolam, amén y amén. Baruch Adonai Mitzion, Shochem Yerushalayim, aleluya. Baruch Elohim Elohei Israel, Osen Iflaod Levado, Ubaruch Shen Kevodó Leolam, Bemale Kevodó el Kol Haaretz, amén y amén. Bendito es Hashem eternamente, amén, amén. Bendito es Hashem desde Sion, que mora en Jerusalén. Alabad a Elohim. Bendito es Hashem, Elohim de Israel, único hacedor de maravillas. Bendita su Shekinah eternamente. Llénese de su Shekinah toda la tierra. Amén. Amén. Vamos ahora, hermanos, a entonar Maguen Avot, escudo de nuestros padres. Maguen Avot vidvaro, mechayem etim bemamaro, האל הקדוש כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כיוון רצה להניח לכן, כיוון רצה להניח לכן, לפניו נבוא וירא ופחד, ונודה לשמור בכל יום תמיד. ממך ברכות, אליך הודעות, אדון השלום, מקדש כל שבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה, לאמן דושני עונך. זכר למעשה Bereshit. La palabra de Elohim reconfortó a nuestros padres. El mensaje de Elohim concede la vida eterna. Elohim santo e incomparable, con su amor concedió el Shabbat a su pueblo. Por eso reverenciamos su nombre diariamente. A él dirigimos oraciones y alabanzas. Nuestra gratitud te expresamos, oh Elohim, hacedor de la paz. Tú santificaste el Shabbat y bendijiste nuestro reposo. Haznos descansar y deleitarnos en este día, testimonio de tu obra y de tu creación. Amén. Hermanos, vamos ahora a recitar el Shema. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. Ve'achata et Adonai Elohecha bechol levadecha chol nafshecha ubechol modecha. בחייך לבניך לאשר אנוכי מצפך חיון על לבביך ושננת לבניך ודיברת בם ושאיתך בביתך ובלכתך בדרך ושופך ופקומך וקשרתן לעוד על ידיך וחיו לטוטפו מעין עיניך וכתתן מסוסו ביתך ובשיריך.
Oye, oh Israel, Adonai es nuestro Elohim, uno es. Bendito sea su nombre santo y su glorioso reino, que es de la eternidad hasta la eternidad. Y amarás a Elohim con todo corazón, con todo tu corazón, toda tu alma y todo tu poder. Que las palabras que te mando hoy estén en tu corazón, y las inculcarás a tus hijos, y hablarás de ellas en tu estadía en casa y al andar en el camino, al acostarte y al levantarte. Y las atarás como señal sobre tu mano, colocándolas como frontales entre tus ojos, y las escribirás en los umbrales de tu casa sobre los portales. Y sucederá, sabréis de cumplir diligentemente con los preceptos que hoy os prescribo, amando a Hashem vuestro Elohim para servirlo con todo el corazón y con toda el alma, que daré lluvia a vuestra tierra en el momento debido, la temprana y la tardía, para que puedas recoger tu trigo, tu vino y tu aceite. Y daré hierba a tu campo con tu ganado, y comerás y te saciarás. Mas cuida que tu corazón no se descarríe, y no te apartas para rendir culto a dioses ajenos, postrándote ante ellos. Porque si ello ocurriese, habrá de encender la ira Hashem contra vosotros, y habrá de impedir que el cielo traiga la lluvia, y la tierra no dará su fruto, y habréis de perecer rápidamente en la tierra que Hashem nos da. Por ello, poned estas palabras mías dentro de tu corazón, y atarlas por señal en vuestras manos, y las inculcarás a tus hijos, y hablarás de ellas cuando estés sentada en tu casa y en andar por el camino, al acostarte y al levantarte. Las atarás como señal sobre tu mano, y serán recordatorio entre tus ojos. Las escribirás sobre los portales de tu casa y en tus portones, para que se prolonguen tus días y también los días de tus hijos sobre la tierra que Hashem juró dar a tus padres, como los días del cielo sobre la tierra. Y le dijo Hashem a Moshe: habla a los hijos de Israel y diles que se hagan tzitzit en los bordes de sus prendas por todas las generaciones, y se pongan sobre los tzitzit del extremo un cordón celeste. Y los tzitzit os servirán para recordar, al verlos, todos los preceptos de Hashem para cumplirlos, y no desviaros de ellos, siguiendo vuestro corazón y a vuestros ojos las habituales sendas de la idolatría. Así os acordaréis de cumplir con mis preceptos para ser sagrados ante nuestro Elohim. Yo soy Hashem, vuestro Elohim, que os saqué de la tierra de Egipto para ser vuestro Elohim. Yo, Hashem, soy vuestro Elohim verdadero. Amén. Bueno, hermanos, pueden sentarse unos momentos. El alto y sublime que habita la eternidad, y su nombre es el Santo de Israel, al que habita en las alturas y en la santidad, y con el quebrantado y humilde de espíritu, para hacer vivir el espíritu humilde, y para vivificar el corazón quebrantado. Sea la gloria, honor, alabanza y poder al que reina por los siglos, y su nombre santo es. A el alto y sublime que habita la eternidad, y su nombre es el Santo de Israel, al que habita en las alturas y en la santidad, y con el quebrantado y humilde de espíritu, para hacer vivir el espíritu humilde, y para vivificar el corazón quebrantado. Sea la gloria, honor, alabanza y poder
Hermanos, nos ponemos de pie para recitar la Amidad. Soberano del universo, he aquí que ahora nos disponemos a confesar las 18 bendiciones que revelaste a tu santo profeta desde tiempos antiguos. ¿Y quién soy yo para entrar en tus patios sagrados? ¿Con qué méritos podrá atravesar los lugares celestiales y entrar en las gradas gloriosas que están protegidas por los serafines de fuego delante de tu trono sublime? Por tanto, yo ligo ahora mi alma al alma de tu justo Mashiach Yeshua y me refugio en sus méritos, cubriéndome con su justicia y con el talit de su santidad, a fin de interceder ante el santo Baruj Hu y cumplir así sus deseos, que pueda estar unido a ti, el único Elohim verdadero, que es el secreto de la vida eterna. Bendito eres tú, eterno Elohim de Abraham, Isaac y Jacob, Elohim de nuestro Adón, Yeshua HaMashiach, ahora también Elohim nuestro, Elohim grandioso, todopoderoso y temible, Elohim altísimo, que otorga bondades benéficas, amo de todo lo que existe, que recuerda las buenas obras de los patriarcas y los méritos de tu ungido, a quien traerás de nuevo a favor de los que esperan por la redención final, en virtud de tu nombre con amor. Rey que ayuda, salve y defiende, bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Defensor de Abraham. Tú eres todopoderoso por toda la eternidad. Oh Eterno, resucitas a los muertos y eres abundante para salvar. Sustentas a los vivos con bondad, resucitas a los muertos con gran misericordia. Sostienes a los caídos y curas a los enfermos. Liberas a los oprimidos y cumples tu promesa para los que aún descansan bajo tierra. ¿Quién es como tú, amo de hechos poderosos? ¿Y quién se te asemeja, Rey que causa la muerte y haces vivir y haces florecer la salvación? Y tú eres fiel para resucitar a los muertos, que por la voz de tu ungido serán levantados para vida eterna. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Que resucitas a los muertos para honra y honor. Amén. Te bendeciremos y te reverenciaremos, conforme al consejo de los santos serafines, los cuales proclaman ante ti la declaración de santidad 3 veces por día. Y así fue escrito por medio de tu profeta. Un malaj llama a otro y declara: Kadosh, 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 Adonai Sebaot, Melokol Haaretz Kebodó. Santo, santo, santo es el Eterno, amo de legiones, la tierra entera está llena de su gloria. Los que están frente a ellos dicen alabanzas y declaran: y en tus escrituras sagradas está escrito diciendo: Tú eres Kadosh y tu nombre Kadosh, y los que buscan la santidad te alaban todos los días. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. El Elohim santo. Amén. Da gracias al hombre con conocimiento y enseñas entendimiento al ser humano. Continúa favoreciéndonos con sabiduría, entendimiento y conocimiento. Bendito eres tú, Señor, nuestro Elohim, por darnos la mente de Mashiach, a fin de discernir entre el bien y el mal, entre lo permitido y lo prohibido, entre la puerta estrecha que lleva a la vida y la amplia que conduce a la muerte. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. El Elohim santo. Ayúdanos, Padre nuestro, para que amemos tu sagrada ley, buscando siempre hacer tu voluntad con reverencia. Atrae nuestros corazones y conviértenos a ti cada día, para obedecer las buenas instrucciones que dispusiste para nosotros en tu Torah, acercándonos, Rey nuestro, a tu servicio. Ya nos retornar hacia ti con un arrepentimiento completo. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Que premias al hombre que se arrepiente de corazón. Padre, discúlpanos, Padre nuestro, pues hemos errado. Perdónanos, Rey nuestro, pues hemos pecado por debilidad y por maldad, en ignorancia e intencionalmente, pues tú eres un Elohim bueno que perdona. Te agradecemos por revelarnos que en cuanto a los pecados intencionales de muerte, por los cuales no podemos encontrar justificación en tu ley, has provisto para nosotros un Redentor, como está escrito en tus profetas de verdad. Un Redentor vendrá a Sion y aquellos de Jacob que se arrepienten de transgresiones intencionales, declaró el Eterno. Te bendecimos por darnos a tu justo Mashiach para expiar nuestros pecados de muerte, haciéndolo responsable de nuestras transgresiones. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Lleno de gracia que perdona abundantemente. Por favor, mira nuestra aflicción y defiende nuestra causa, y redímenos pronto con una redención completa por causa de tu nombre, pues tú eres el Elohim que redime poderosamente. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Redentor de Israel. Amén. Cúranos, oh eterno, y seremos curados.
Sálvanos y seremos salvos, pues tú eres nuestra alabanza. Y trae restablecimiento y curación a todas nuestras enfermedades, a todos nuestros dolores y a todas nuestras heridas. Porque tú eres Eloah, Rey, curador, misericordioso y fiel. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Que curas a los enfermos de su pueblo Israel. Amén. Bendícenos, oh eterno Eloah nuestro, en todas las obras de nuestras manos y sácianos de tus bienes. Bendice nuestros campos y a sus cosechas. Otorga lluvia apropiada para bendición sobre toda la superficie de la tierra. Riega abundantemente la superficie del planeta y sacia el mundo entero con tu bondad. Llena nuestras manos con tus bendiciones y con la riqueza de los dones de tu reino. Ten piedad y misericordia de toda obra de nuestras manos y presérvanos de toda cosa mala, así como de toda clase de destrucción. Y haz que tengamos buena esperanza y un final de paz, pues tú eres un Eloah bueno que haces el bien y confirma la obra de nuestras manos. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Que bendice nuestros tiempos y el trabajo del hombre. Haz que continúe sonando el shofar por la liberación de todo tu pueblo Israel, abriendo el camino para que todos retornemos a la tierra que diste a nuestros padres con dignidad y verdad, con honor y riqueza, permitiendo que el retoño de la raíz de Isaí, tu siervo, se eleve como una señal para reunir a todos los desterrados de Israel y los dispersos de Judá de entre todas las naciones. Y completa la reunificación que es iniciada a favor de tu pueblo desde los cuatro confines de la tierra, como prometiste desde antaño. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Que reúnes a los dispersos de Israel y de las naciones del mundo. Amén. Restaura a los jueces de Israel y a sus consejeros como establece tu Torá, para que tengamos paz y justicia, prosperidad y honor. Derrama tu aliento sagrado sobre los gobernantes de todas las naciones y guíalos para que puedan conducirlas sobre el fundamento de cortes de justicia rectas y haz acercarnos con amor a tus leyes y tu precepto según aplica a cada uno. Por favor, quita de nosotros la tristeza y la aflicción y prontamente reina solo tú sobre nosotros, oh eterno, con bondad y misericordia, con rectitud y justicia. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Rey que ama la rectitud y la justicia. Amén. Sobre los justos y piadosos, sobre el remanente de Judá y los ancianos de tu pueblo Israel, sobre los rectos y fieles de las naciones del mundo que le has concedido un lugar junto a tu pueblo Israel, y sobre nosotros que aquí invocamos tu nombre, se conmueva tu misericordia, oh eterno Eloah nuestro. Apoya a todos los que fielmente confían verdaderamente en tu nombre, y concédenos que se nos cuente siempre entre ellos, y que no seamos avergonzados, pues en ti hemos confiado y en tu inmensa bondad nos apoyaremos con verdad. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Apoyo y refugio de los justos. Y a Jerusalén tu ciudad retorna con misericordia para morar dentro de ella como prometiste, para que haya paz en su interior y tranquilidad en el corazón de sus habitantes. Termina su reconstrucción prontamente en nuestros días y que destruyas todo plan para quitarla y dividirla. Que tu Torá salga de Sion y tu palabra de Jerusalén, y restaura el trono de David prontamente en ella por honor de tu nombre. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Que estás reconstruyendo en nuestros días a Jerusalén. Haz florecer en el ser de David tu siervo a la vista de todo tu pueblo, y por medio de tu poder exáltala como señal que todos puedan ver. Restaura su honor e implanta su dominio, y que por sus méritos sean reunidos finalmente los desterrados de Israel, los dispersos de Judá y los justos de las naciones, porque hemos puesto nuestra esperanza y guardado en tu salvación todos los días. Que otro no tome su honor ni permitas a los extraños dañar su imagen, y nos ayudes a restaurar su nombre y sus enseñanzas en toda la tierra. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Que harás florecer nuevamente con honor la salvación. Amén. Escucha nuestra voz, oh eterno Eloah nuestro. Ten piedad y compasión de nosotros y recibe con misericordia y buena voluntad nuestras oraciones, porque tú eres un Eloah que atiende nuestras oraciones y plegarias. Pues no venimos ante ti confiados en nuestras justicias, sino en tus muchas misericordias, plenamente convencidos que por medio de tu ungido nos escucharás y no nos dejarás regresar de tu presencia con las manos vacías. Y de tu presencia, Rey nuestro, no nos despide con las manos vacías. Concédenos siempre de tu gracia, respóndenos y escucha nuestras oraciones, pues tú escuchas las oraciones de todos los que te buscan de corazón. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Shemo. Que escuchas la oración. Amén. Acepta, oh eterno Eloah nuestro Israel, de sus plegarias, así como las plegarias de los justos y fieles de las naciones del mundo, y que sea tu voluntad reconstruir prontamente en nuestros días tu santo templo en tu santa ciudad, bajo la dirección de tu justo Hamashiach, para que allí podamos cumplir delante de ti todas las instrucciones relacionadas con tu servicio,
así como las ofrendas y las oraciones de toda la casa de Israel y los justos de las naciones, y amorosamente las recibas con benevolencia, y que siempre sea aceptable y grato el servicio de tu pueblo Israel, y que vean nuestros ojos tu retorno a Sion con misericordia. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Que restituyes tu presencia divina en Sion. Amén. A ti te agradecemos, pues tú eres el eterno, lo de nuestros padres, Abraham, Isaac y Jacob, el Loaj y Padre de nuestro Santo Maestro, Yeshua HaMashiach, por tus milagros que cada día están con nosotros y por tus bondades en todo momento, noche, mañana y tarde. A ti te agradecemos, pues tú eres el eterno, Loaj de los patriarcas, por siempre y para siempre. Tú has tenido misericordia de nosotros, pues antes estábamos sin Mashiach, alejados de la ciudadanía de Israel y ajenos a los pactos de las promesas, sin esperanzas y sin el Loaj en el mundo. Por tu gran misericordia nos has concedido un lugar junto a tu pueblo Israel. Por eso te agradecemos y nuestras almas se alegran en tu misericordia, pues antes no teníamos nada y ahora tenemos todo, debido a los méritos de Yeshua, tu justo Mashiach, quien abrió una puerta para que pudiéramos encontrarte y acercarnos a ti por medio de su alma. Nosotros y nuestros hijos te agradecemos y te seguiremos agradeciendo por tus milagros que cada día están con nosotros y por tus bondades en todo momento, noche, mañana y tarde. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Grande es tu nombre y a ti es propio agradecer. Amén. Bendito eres tú, eterno Rey del universo, que me has elegido para bendecir esta comunidad con esta bendición de bienestar y paz. Que por los méritos interpuestos de tu justo Mashiach, esta barajá llegue arriba a los cielos y descienda abajo a esta comunidad sembrando vida y paz, como está escrito en tu sagrada Torah. El que bendijere en la tierra, en el Elohim de verdad se bendecirá. Que aquel que es poderoso para guardarlo sin caída, Sí, que así sea su voluntad. y presentaros sin mancha delante de él con gran alegría. Sí, que así sea su voluntad. Que ahora por los méritos de nuestro justo Mashiach te preserve, proteja, salve, sostenga y te conceda su shalom. Sí, que así sea su voluntad. A ti y a tu descendencia después de ti, como lo ha hecho con la casa de Israel desde tiempos antiguos. Sí, que así sea su voluntad. Otorga paz, benevolencia, vida, gracia, bondad, rectitud y misericordia a todo tu pueblo Israel y también a todos nosotros que aquí estamos congregados. Bendícenos a todos, Padre nuestro que estás en los cielos, pues con la luz de tu rostro y por tu gran misericordia nos has otorgado, oh eterno, el Loaj nuestro, vida y paz. Bendito eres tú, eterno. Bendito es Él y bendito es su nombre. Baruch Hu, Baruch Shemo. Que bendice a su pueblo Israel y a todos nosotros con paz. Amén. Sean las palabras de mi boca y la meditación de mi corazón aceptables ante ti, Hashem, mi fortaleza y mi redentor. Amén. Amén. Yigadal veikadal shemerava. Be'alma devra cherute ve'yelil malchute bechayechonu v'yomechon uchaye dechol ved Israel. Bagala, bagala, ubisman karif, memru, amen. Yeshemer rabba mevarach, le'alan ulal me'al maya, yidbarach, yidvarach v'yishtavach, Betpav Roma venase, veihadar, veitale, veihalal, sheme de kodesha berihu, lelame kol brechata veshirata, tush bechata benechemata, damiram ve'alma, vemru, amen. Ose shalom bin rumav, Uyase shalom aleinu ve'al kol Israel vemru, vemru, amén. Enaltecido y santificado sea su gran nombre en el mundo que Él creó según su voluntad. Extiéndase su soberanía pronto y en tiempo cercano, en vuestros días y en vida de toda la casa de Israel, y decid, amén. Bendito sea su gran nombre para siempre y para toda la eternidad. Sea bendito, alabado, honrado, enaltecido, ensalzado, magnificado y elevado su santísimo nombre. Bendito sea Él quien esté por encima de todas las bendiciones, de los cánticos, de las alabanzas y consuelos que puedan expresarse en el mundo, y decid, amén. Bendito sea el nombre de Adonai desde ahora y para siempre. Provenga del cielo paz duradera y vida para nosotros y para todo el pueblo de Israel, y decid, amén. Hermanos, ¿pueden sentarse unos momentos? Hallelujah, hallelujah, el
בקודשו, הללו ברכיה עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בדוף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמה, הללו בצלצלי תרועה. הללו ברכיה עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בצלצלי שמה, הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמה דלליה, הללויה, כל הנשמה הללו ברכיה עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בצלצלי שמה, הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמה דלליה, הללויה, כל הנשמה Ponemos de pie nuevamente y vamos a recitar Eloheinu velohei Aboteinu, nuestro Elohim y Elohim de nuestros padres. Eloheinu velohei Aboteinu, retzen minujateinu, kashenu betzisoteja, bentejelkenu betorateja, sabinu mitubeja, bensajenu bishuateja, betahel venio leoteja behemet, bejangelenu Adonai Eloheinu, mejabau bratzon Shabbat kosheja, beyanuhu ba Israel mekadesh shemeja. Baruch atah Adonai mekadesh ha-Shabbat. Elohim nuestro y de nuestros padres pueda ser alabado con nuestro reposo. Santifícanos con tus mandamientos y concédenos porción de tu Torah. Satisfácenos con tu gracia y haznos regocijar en tu salvación. Purifica nuestros corazones con tu verdad. En amor y favor, oh Hashem, nuestro Elohim, concédenos tu santo Shabbat como herencia, y pueda Israel, quien santifica tu nombre, reposar en este día. Bendito eres tú, Hashem, santificador del Shabbat. Amén. Baruch Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamborach Leolam Baed. Bendecido Adonai el bendito. Bendito es Adonai el siempre bendito por toda la eternidad. Bendito es Adonai el siempre bendito por toda la eternidad. Amén. Santificación, Kedushá. Aclamemos la santidad de tu nombre a través del mundo, como es aclamado en las celestiales alturas, pues así está escrito en las visiones de tu profeta. Los serafines claman: Santo, santo, santo es Adonai de las huestes, toda la tierra está llena de su Shekinah. Entonces, con estruendo de Shekinah, un coro de voces responde: Bendita sea la Shekinah de Adonai desde el lugar de su residencia. Desde tu residencia surgirás ante tu pueblo y establecerás tu dominio en él, ya que tú eres nuestra esperanza.
¿Cuándo establecerás tu soberanía en Sión? Pronto y en nuestros días, para siempre residirás en Sión. Entonces tu Shekinah será aclamada en Jerusalén, tu ciudad, y a través de todas las generaciones hasta la eternidad. Nuestros ojos presenciarán tu dominio, como está dicho en los cánticos dedicados a ti, por David, ungido en nombre de tu justicia. Adonai, dominarás de la eternidad. Tú, Elohim, oh Sión, a través de todas las generaciones. Aleluya. Concede la paz. Sin shalom, tová, berajá, jaín, gema, gesed, aleinu, bealcol, Israel. Amén. Para geno, avilu, culano, quejad, beor. Concede la paz, la bondad y la bendición, la gracia, la benevolencia y la compasión a nosotros y a todo tu pueblo Israel. Bendícenos, Padre nuestro, a todos y a cada uno de nosotros con la luz. Amén. Bueno, hermanos, vamos ahora a prepararnos para el paseo de la Torá. En Kamoja Belojina Adonai Bein Kamaseja, Maljuteja Mahul Kol Unaminu Meshalteja Bekol Dor Vador, Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Loch, Leolam Vaed, Adonai Ole Amoy Ten Adonai Yevarejet Amo Shalom. No hay como tú, Adonai, entre los dioses, y nada se asemeja a tus obras. Tu reino es eterno, valiendo tu gobierno para todas las generaciones. Adonai reina, Adonai reinó, y reinará eternamente. Adonai da vigor a su pueblo, Adonai bendecirá a su pueblo con Shalom. Amén. Vayehi benzoan Haron, Bayom ber Moshe, Kuma Adonai, Veyahutsu oiveja, Veyanusu misaneja, mifaneja, Ki mitzion tetze Torah, Ki mitzion tetze Torah, Udbar Adonai mi Yerushalayim, Baruch Shenatan Torah Torah, Baruch Shenatan Torah Torah, Leamo Israel Bigdushato. A través de Yeshua, palabra viva, la Torah ha sido escrita en nuestro corazón. Por fe obedecemos y vivimos su ley. Cuando el arca se movía, Moshe decía: levántate, Adonai, y sean esparcidos tus enemigos, y los que te aborrecen huyan de tu presencia, porque de Sion saldrá la Torah y la palabra de Adonai de Jerusalén. Bendito sea él que le entregó la Torah a su pueblo, Israel. Amén. Kin metzion tetze Torah, udevashem mi Yerushalayim. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kin metzion tetze Torah, udevashem mi Yerushalayim. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב, הנה מה טוב. לה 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 לה. הנה מה טוב, הנה מה טוב. לה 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 לה.
juntos. Mirad cuán bueno y delicioso es habitar los hermanos juntos. En unidad, habitar en unidad. La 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 la. En unidad, habitar en unidad. La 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 la. La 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 la. La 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 la. בתוך התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי Adonai ויד Moshe. Y esta es la Torá que presentó Moshe a los hijos de Israel por mandato de Adonai a través de las manos de Moshe. Kavod, Baruch Hashem. Llamó a la Torá Jacob ben Yohanan, Kavod. Baruch Adonai Hamburach. Baruch Adonai Hamburach Leolam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar banu mikol ha'amin venatan lanu et torato. Baruch Ata Adonai noten haTorah. Amén. Gracias, Padre Santo, por todas tus bendiciones. Gracias por permitir llegar a este lugar que tú has provisto para que sea tu casa de oración, donde tu presencia, Señor, se manifiesta. Gracias, Padre, por permitir que los hermanos que hemos llegado felizmente. Así mismo, a de ir a su casa, llegar a su casa felizmente. Toda la Hashem. La porción de esta semana está en el capítulo 16 de Vayikra Levítico, paso 1, versículo 1. Y habló el Eterno a Moshe después de la muerte de los hijos de Aarón, los cuales murieron cuando se presentaron ante el Eterno. Y dijo el Eterno a Moshe: di a Aarón, tu hermano, que no en todo tiempo entre en el santuario del velo adentro, delante del propiciatorio que está sobre el arca, no sea que muera, porque yo apareceré en una nube encima del propiciatorio. Con esto, pues, ha de entrar Aarón dentro del santuario, un novillo joven para ofrenda por el pecado, y un carnero para holocausto. Se vestirá la túnica sagrada de lino y los calzones de lino estarán sobre su carne y se ceñirá el cinturón de lino y con una tiara de lino se cubrirá. Vestiduras sagradas son estas. Amén. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chaye olam nata betocheinu. Baruch Ata Adonai noten haTorah. Amén. Hashem yimagem. Baruch Adonai Hamburach.
Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bahar banu mikol ha'amin, venatan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Bueno, hermanos, vamos a leer en el capítulo 16, versículo 25 en adelante. Y hará consumir sobre el altar el cebo de la ofrenda por el pecado, y aquel que hubiere llevado al macho cabrío a Azazel, lavará sus vestidos y bañará su cuerpo en agua, y después de esto podrá entrar en el campamento. Y en cuanto al novillo de la ofrenda por el pecado y el macho cabrío de la ofrenda por el pecado, cuya sangre fue traída dentro del santuario para hacer expiación, los sacarán fuera del campamento y quemarán a fuego sus pieles y su carne y su estiércol. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan betocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Eliyahu ben Yaakov, Kavod. Baruch Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamevorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bahar banu mikol ha'amin, venatan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Doy gracias al Eterno por permitirme leer la Torá delante de todos los Bene Israel, por su misericordia, su bondad en todo momento, porque me ha protegido a mí, a todos los seres que amo, por sus bendiciones, que podamos siempre santificar su nombre, santificar a Israel y santificar a nuestras comunidades. Amén. Leemos en el capítulo 17 del 8 en adelante. Y les dirás: cualquier hombre de la casa de Israel o del peregrino que mora entre ellos, que ofreciere holocausto o sacrificio y no lo trajere a la entrada de la tienda de asignación para ofrecer al Eterno, será segregado, el tal hombre de su pueblo. Y cualquier hombre de la casa de Israel o de peregrino que mora entre ellos, que comiere cualquier clase de sangre, yo me volveré contra él que come la sangre y le segregaré de entre su pueblo, porque el alma de toda criatura está ligada a la sangre, y yo os he ordenado ponerla sobre el altar para expiar por vuestras almas, pues la sangre es la que expiará por el alma. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan betocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Benjamín ben Abraham, Kavod. Baruch Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamevorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bahar banu mikol ha'amin, venatan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Chao, Shalom. Agradecido, Padre Eterno, por este nuevo Shabbat, por habernos guardado toda la familia de Bellacó, y que su benevolencia continúe sobre cada uno de nosotros y el resto de nuestra familia. Amén. Continuamos la parashá en Levítico 18, verso 22 en adelante. Y dice: ni con varón te acostará, del modo que uno se ayuntará. Ni con varón
ni con varón te acostarás, del modo que uno se acuesta con mujer. Es abominación. Ni con ninguna bestia te ayuntarás, contaminándote con ella. Ni la mujer se pondrá delante de un animal, para que éste tenga ayuntamiento con ella. Es confusión de semen. No os contaminéis con ninguna de estas cosas, porque por medio de todas ellas se han contaminado las naciones que voy a expulsar delante de vosotros. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Abraham ben Tzadik. Kavod. Baruch Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamborach leolam vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher baharvanu mikol ha'amin v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Shabbat Shalom. Gracias le doy al Eterno por esta lectura que tendré de su palabra, de su Torah, y agradecido infinitamente por todas las bondades, por todas sus misericordias, por todos sus milagros, maravillas y prodigios que ha hecho con nosotros durante toda esta semana, y que podamos estar aquí una vez más reunidos en Shabbat. Amén. La lectura está en el capítulo 19 de Vayikra, Levítico, del 15 en adelante. No hagáis injusticia en el juicio, ni favorecerás al pobre cuando no tiene razón, ni complacerás al poderoso. Con justicia juzgarás a tu prójimo. No andarás chismeando entre tu pueblo. No seas indiferente a la sangre de tu prójimo cuando está en peligro. Yo soy el Eterno. No odiarás a tu hermano en tu corazón. Ciertamente reprenderás a tu prójimo. Guardarás para que no lleves pecado por su causa. No te vengarás ni guardarás rencor contra los hijos de tu pueblo, sino que amarás a tu prójimo como a ti mismo. Yo soy el Eterno. Mis estatutos guardaréis. A tu animal no harás ayuntar con otra especie. No sembrarás tu campo con diferentes clases de semillas. Ropa tejida con mezcla de lino y lana, no te la pondrás. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Caleb ben Gabriel. Kavod. Baruch Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamborach leolam vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher baharvanu mikol ha'amin v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Shabbat Shalom, hermanos, que el Eterno le guarde y le bendiga. Doy gracias a nuestro Padre Celestial por su misericordia, por su amor, por bendecirnos, por guardarnos en esta semana y permitirnos estar aquí reunidos en su casa de oración. Damos gracias también por nuestra tierra Venezuela, porque sabemos que el Eterno tiene el plan perfecto para nuestra nación. En el nombre de Yeshua HaMashiach. Amén.
Continuamos en Levítico, del versículo 33 al 36. Y dice: y cuando morare un peregrino con vosotros en vuestra tierra, no le engañéis, como un nativo entre vosotros. Os ha de ser peregrino que morare con vosotros, y le amarás como a ti mismo, porque peregrino fuisteis en la tierra de Egipto. Yo soy el Eterno, vuestro Elohim. No hagáis injusticia en juicio, ni en medida de longitud o de peso, ni en medida de líquidos. Balanzas justas, pesas justas, un efá justo y un hin justo habéis de tener. Yo soy el Eterno, vuestro Elohim, que os saqué de la tierra de Egipto. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Isaac ben Abraham, Kavod. Baruch Adonai Borach. Baruch Adonai Mevorach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Bendecimos al Eterno con un nuevo Shabbat. Adonai imagen. La lectura la encontramos en el capítulo 20 de Vaikra, versículo 8 en adelante. Y guardaréis mis estatutos y los cumpliréis. Ani Adonai, que os santifica. Cualquier hombre que maldijere a su padre o a su madre será muerto irreversiblemente. Ha maldecido a su padre o a su madre, recaiga su sangre sobre él. Y el hombre que cometiere adulterio con la mujer de otro, aquel que cometiere adulterio con su prójimo, ciertamente serán muertos tanto el adúltero como la adúltera. Amén. Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Shaul ben Abraham, Kavod. Baruch Adonai Borach. Baruch Adonai Mevorach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Hashem Imagam, que el Eterno los proteja. Torah Rabá Adonai Sebaot Hamelech Melechim, por el Yikra leer porción de la Torah. Le doy las gracias, además, a Adonai Sebaot, porque por su gracia, por su gem, hemos sido salvos. Gracias, Padre, por su misericordia y por cuidarnos y protegernos durante la semana, para que estemos aquí presentes, celebrando el Sabbat. Gracias por bendecir y cuidar a Elam y Israel, y gracias por bendecir y cuidar a Venezuela. Beshen Yeshua HaMashiach. Amén. Leo porción de la Torá en Vayikra Levítico, Perek 20, Pasuk 25 en adelante. Dice así, leo en el nombre de nuestro Rabí Yeshua HaMashiach. Dice así: y harán distinción entre animales puros y tamé impuros, y entre ave impura y pura, y no hagan abominables sus almas por causa del animal, ni de cipor, ni de ave, ni de ninguna cosa que anda arrastrándose sobre el suelo, los cuales Aní, yo, he separado de ustedes como tamé, como impuros, y serán para mí Kodeshim, santos, porque Aní el Eterno, yo el Eterno soy Kodesh, soy santo, y les he separado de entre las Goyim, naciones, para que sean míos. Y el Ish, Uisha, el hombre o mujer que hiciere nigromancia o adivinanza, ciertamente serán meitim, serán muertos, los matarán a pedradas, su dam, su sangre recaerá sobre ellos.
Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata betocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amén. Llamó a la Torah Levi ben Jacob, Kavod. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar bar vivim tovim v'nasai v'namanim chanemarim be'emet. Baruch atah Adonai abochar v'torah v'Moshe abdo u'b'Yisrael amuncha emet v'tzedek. Amén. Shabbat Shalom. Gracias, Abba, por permitirme una vez más leer porción de Haftarah. Gracias por esta semana, por tu misericordia para conmigo, con mi familia y por el sustento que nos proveíste. Gracias, Baruch Hashem. Leemos porción de Haftarah en Ezequiel, capítulo 22, del 1 en adelante. Y vino a mí la palabra del Eterno, diciendo: ¿Y tú, hijo de hombre, no quieres acaso discutir con la gente de la ciudad sanguinaria, Jerusalén? Hazle pues conocer todas sus abominaciones, y dirás: así habló el Eterno Elohim, una ciudad que derrama sangre en medio de sí, hace que llegue el tiempo de su castigo, y hace cosas abominables contra sí misma para contaminarse. Por la sangre que has derramado has incurrido en delito, y con las cosas abominables que has hecho te has contaminado y has hecho que se acerquen tus días de castigo y el término de tus años. Por tanto, te he hecho objeto de oprobio de las naciones y escarnio de todas las tierras. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzurko haolamin sadi bechol hadorot al hanaman homer veose kademayen u'kayel shekol etemarevet batzedek namanatah Adonai Eloheinu b'manim devarecha midavarachem devarecha lashurreikan kel melech ne'eman marachamanatah Baruch atah Adonai aechenen dechal devaran. Amén. Llamó a Brihadashah Yosef ben Levi. Kavod. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Mashiach Yeshua b'kedevero shel Briha Hadashah. Baruch atah Adonai noten Briha Hadashah. Amén. Shalom. Leemos porción de Brihadashah en Efesios 6, capítulo 6, versículo 10 en adelante. Por lo demás, hermanos míos, fortaleceos en el Señor y en el poder de su fuerza. Vestíos de toda armadura de Hashem, para que podáis estar firmes contra las acechanzas del diablo. Porque no tenemos lucha contra sangre ni carne, sino contra principados, contra potestades, contra los gobernadores de las tinieblas de este siglo, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu derech haemet v'chayei olam nata betocheinu. Baruch atah Adonai noten Briha Hadashah. Amén. Hermanos, vamos ahora a retornar la Torah.